Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Ajida, añí óilam de Tiliya Kunapara. Añára dhake dhuke bicí lorái ekká soler. Soli soli toó añára de asé farar mazé accílam. Farar mazé tónor babote añára farar mazé bicí boro boro hátiyar ókkol marer, bom ókkol marer, dhum ókkol marer. Engiri engiri hátiyar ókkol mari mari de asé de ki, e goillé goi. Laitor 12ta baze maramari bicí zobordos lorái soillé. Añára de asé de ki bicí lorái soler, añárar farar mazé bicí bicí bom ókkol forer, añára zai de asé Mondur 5 lombor Rekuwa Mamma dilam goi. Héçe de asé bicí zobordos lorái ókkol soler. Kintu de asé de ki Mondur Foyazi fara gilam. Mondur Foyazi fara asara loi de héçe, héçe yó tái no fari, hékkar farar manúic beggún de asé neeli doriyar sor gori zar. Añára de asé ki manúicor fúañti doriyar sor gori zai, zai zai rastar mazé bicí zobordos manúic ókkol giyé goi. Siyóle giyé fara facor mazé bicí manúic ókkol zettó dom óiye, bodda bodda dhum ókkol maijjé. Maronor córe bicí bicí manúic ókkol mori giyé, añára suk dahá. Añár zamair boin mori giyé, fua uggwá 5 maicca fua. Kulor mazé mori giyé, hon tará mori giyé, añár bái fua mori giyé, añár bái hátor mazé ostor háiye, añí kelor mazé hodda handa kanjó añáttu. Híyamma bicí bicí añárar gucí ókkol, híyamma furai giyé, añára de asé, e duror mazé duri dari, añára baicca doriyar soror mazé lami goi. Essinama fanir mazé asóror tolloti ore, azinna 6 baze loti lami de doriyar soror mazé, ókkol raito 3ta baijje añáralla but ekkán zar mazé loi kul gori no farer. Bicí bicí manúic ókkol mori baade yó aró butolla buli ore hañdar hañdar gorot de asé. Añára tuti ai táki táki bicí lok ókkol zar, añára foran zar zar ói gelam goi. Hétun mazé but faiyé de asé, laitor 3ta baze butot uthi. Butot uthi baade añára aite aite de asé, ere kulot uthi no farir. Añára 3ta baze butot uthi baade añárar sukor ore arekkán butor mazé bom mari ore. Añára sukor ore bere, giya butor kaza dhubai dibo. Bicí añára intu res gori ore añára butot to dhubi zai zai ki, homoto faní gole. Allah basaiye añárare, añára Bangladec, Bangladec, Bangladec baade asé añára. Doriyattu kulot uthi, kulot uthi ore añára maincé zene lok pai, añára to duk fata di kessú no aiccí. Kulor Bangladecor kul uthi baade Bangladecor maincé añárare bicí saájjo goijjé. Hána diyé, burka tuka diyé. Tar baade añárar kemfor mazé ziín añárar egana guccí asé, inore asé hóbor óiye. Añárar egana guccí añárar yián ki tarár átot tuli aiyé.